Nuachtlitir Eanáir go bhí Eanáir 2023. Bhíonn faoi bháiste díobh go léir. Dé díobh a chuirde. Tá muid a garú na huaireanta trádála ar fetámalín. Tá muid a gur bainistear cúnamh a osú sa ghorchaman, ach faoi lár ní muid an án ó thaobh muoine dhé. Be muid ag donna éibhrenú a ríist I míon bhórta, agus le cúna dé má hagan feabhas ar thuirsaí, be muid na go le réis ag trádal mar is gnách. Tás daon gá lá sa seachtain chun obair réirichan a chuineál in áard. Bei Peadar agus Rónan ag obair le chéile, de mórt, deardaoin agus de híine freisin. Mas málib éonar de ardú na cuine é dionna le séran nó clóí is féidir le bhile deanghil. Be muid fuoirmhuioch as éonmholtaí nó smuointe atá agaí faoi na háirithe seo. Mar sin na huaireantaí oscailte don chorchaman go 2023. Ben chorchaman dúnte ar an lún ar an géadaoin agus ar an deir seachtaine. Ben chorchaman osclainn sin ar an mórt ar an deardaoin agus ar an aine. Ón lí ar maidin go dtíon hí na chlog. Be sé dúnte le lún ón hí go dtíon dó agus oscailte a rís tróna ón dó go dtí leabhar sa ceir. Mar sin, na lainta bheits an chorchaman osclaí, na de mórt deardaoin de híine, ón lí go dtíon hín agus ón dó go dtí leabhar sa ceir tróna. Tá fógra ó na Gárdaí. Ben na Gárdaí san eifig sa gcórchaman ar ceadú le fiad Eanáir idir a 2 agus a 2 chlog tróna. Má tá aon den ag gur a láirtlób nó cuine é dionna is féidir leat gluachorb rih ré ar 9 sé a hí na hín a 9 Sin 9 sé a hí na hín a 9 Seo a leanas na dátaí a bheith asúil go mé banc na héireann I láthair in leifig í chorchaman sim líon 2023. Brahann se seo ar fad ar an aimsir ar nóí. In ceadú le fiad go Eanáir, an 10 le fiad go feabhra, 8 le fiad go bhórta, 5 le fiad go aibreán, 3 le fiad bealtaine, 7 le fiad meitheamh, 5 le fiad úl, 9 le fiad lúnasa, 6 le fiad meanúver, 4 le fiad dearafúver, an 8 le fiad go saoin, agus an 10 le 10 go mína nollag. Fógra an cruinú címhlíana 2022, gur Míle mágaí as 8 for takeíocht agus for gúna I rinnam líana. An coiste do 2023, mar chairlach tá Ciarán ó Canéile, mar Rónaí tá Mórtín Stefan seoge, mar Chiistóir tá Éine seoge. Agus na buí leile I tair goiste na Máirí Bhélan, John McDonagh, Mórtín Célín seoge agus Bríd Sherry. Fógra I le bilí. Tá go leor airigid ag 60 amach faoi láir agus níl cead níos mó na €100 a bheith 60 amachar de chuntas. Tá muid ag seola leitear amach ag chulaghine atá ar listan na bhíochnarí chun cuasaí réiteach agus plán íceachta phlé. Má tá tú ag ggéire de bhile ála rífost in áit sa fost bí a deanghálinn. Be muid fíormhuioch as 8 for ggóhaibbrú faoi seo. Fógra faoi ola. Cuinnig í súl ar bhór tank ola, ná rithigí mach as ola le bhór del. Má tá ein chuún ag tasta web, ná bech imníorí glucha chur ar nefik. Na práisan é mar bhí ar 6 go bhí Eanáir 2023. Diesel glas €1.50 cent, diesel bán €1.50 cent, agus kerosene €1 agus 25 cent. Fógra le teach solas ina séir. Ar an 9 go Eanáir 2023 ó leabhar sa 7 go dtí leabhar sa 9 tróna, bei cruinniú poiblí ar siúl a hála ina séir chun deisina éagsúil a phlé. Cloisfar faoi tí tholas eile ar fud na tíre agus pléifar rána difriúil. Tá ionchar an phobal riachtanach mar de le aon orbertí faoi seo. I láthair sa siúmra, bei méobh seoge as údaras na Gaeltachta, Ruth Mulhern, Corla Cúnda na Gailge, Dahi ó Gaeilge agus Letitia Wade ó Fáilte Éireann.
agus I láthair ar líne bei Dave Ward CIL, Ímar Nic Bhathúna teach solas anada, Mark O'Connell cóirleoir atá gobar go fáilte éireann ar na tí solas, agus Catherine McAvoy ón Department of Regional Development, Tuaisceart na hÉireann, Bratlin. Bailúchan airigid gon chlós sprí. J.E. Bachorja. Buíochas mór le chulaganna atá síntas tucaí a capána hain gon chlós sprí. Ar 7 go éineair, suas go dtí seo tá €1,500 agus 15 cent bailíthe. Is féidir leat íceacht a dhéanamh ar líne gon chlós sprí nó is féidir leat airigid teirima ágáil san effic. Sean nasc le íceacht a dhéanamh ar líne na www.idonate.ie/fundraiser/Innisfear Playground. Nu tá nasc eile an www.idonate.ie/cause/cór Míle buíochas. Fógra ó raffel a bhí ar siúl ag maragan an nolog. Gur Míle mágaí a socht €3 agus 50 cent a thuairt gon chlós sprí, agus cóthordeachas mór le Luke Paul a bhua an cisean ag an raffel. Scéim na bólamóí Gaeilge. Má tá sí a géim den na scolarí a chuinál de choláiste gabnat don scoil bhíon 53-54 fi scéim na bólamóí Gaeilge a tamhaoinithe ag an rion cultúr, áireachta agus gaeltachta. John Changval le choláiste gabnat ag 9-8 2-2 3-2 2-2 náid nó seol riamhfast chuig bríd.ní-choncha ag gretb.ie. Nuacht iontach ó choláiste gabnat. Tá an áthas ar na ógairt go mbeidh an Wild Atlantic Island Run ar siúl ar Innisfear ar a dara lá fiad aibreán 53. Tá chuile ólas le fáil ar www.innisfearislandrun.ie. Tá tú an chlárú ar sin ar www.njunco.net Innisfear Run. Ócait tiomsaithe bliantúil de choláiste gabnat é seo. Is é Innisfear Wild Atlantic Island Run ócait tiomsaithe bliantúil de choláiste gabnat. Is ilanna Innisfear sit amach a hósta hir na héireann i gcuan na Gaeilge. Is féidir chlárú ar líne. Bei tíléin ar fáil go chulaganna atá chláirithe roimh an 3 mórta 53. Bei chip timing, sólaistí ar fáil roimh agus tar éis rása, mápa go chósa an Ilan. Bei dúis an den 103 ben, 103 fear sa rás 5 km agus 10 km ar é. Bei rás 10 km bór, bei €3 ráta speisialta go dtí 3 mórta 53. Háite €5 tar éis an dáta seo. An rás 10 bóthir bei €3 ron ráta speisialta go dtí 3 mórta 53 agus háite €5 tar éis an dáta seo. Go ghaaltaí idir ís 3 bliana déag a 6 bliana déag bei €50 ar páirteach lecha agus páistí faoi chábhlion déag bei €10. Tá páspáirt aimsire ar fáil mar glantar le thart ar 7 uair a rinne seachtainna idir mórta agus deir fómhar 53. €100 sa seachtain tá le fáil a cafa tú gail ar leabhar CC Cho. Bí deangha le chlóí rih cúgu decédín cúgal a déag feabhar 53 mad a síime chalig gobar ag na leithris peibli ar Innisfear. Lóistí. Mar ólas, tá grúpa WhatsApp go lóistí na bháin ar Innisfear. Seol text chuig 983 985 16 má tá lóistín ar fáil at go sealadach nó fadtearmach bí a deangha linn. Bí a deangha le míhall ó háún ag 987 12 náid 86 12 má tá lóistín ar fáil agaí déile crackan bheis ar siúl ar séal a fiad mehebh go dtí 3 mehebh 53. J.E. Bachorja. Bei aisling an rithar nó doras éine ag teach go Innisfear a lár bhí feabhra. Tá sí cuairtú teachar cíos a fe bliana. Bí a deangha le dara má tá síimig aondaine ag áras éine ag gmail.com nó 987 248 3 Díorit. Cecha bhfuil sib.
Tásúil an go bhfuil se go maith. Bháil an bog go dtíon Gaeltach an bhí se thugan. Bháil an Gaeilge a ólam. Bhfuil isat réon tír cís an Ilan, le meas Donal Corrigan. Sin DONALLCORRIGAN ag gmail.com. Tá fataí síl fáil sa gcórchaman le nardú. Fataí síl 53. Chur dardúisteach dataí síl ribh 7 le fiad eanáir. Tá costas úmpa go dtí de heach san áramh. Is málaí 52 kilogram atá an. Is féidir le dardú lasú a churisteach freisin. Tá €8 Home Guard, Cara, British Queens, Pentland Dells, na Kerpinks, na Records, na Mary Pipers, agus tá €3 na Golden Wonders agus na Roosters. Focail buíochas. Bháil an buíochas a ghlacha le cóirlacúnda na Gaeilge agus an rion forbarthar túthe agus pobl as achta muoinú a fuairmuid an nára tríd Joontas €5,308 agus 7 cent. Fuairmuid cupán glórtha agus sáilte nó deifigh chorchaman ar fad. Ar an acupuncture. Ba cuinithe fáil in Innisír lún go híine ó tús bhí feabhra mar go le clinic an gála ag dúna ag dearan na mísa. Bernadette Dibley. Agsúla bheith Innisír idir 2 le fiad eanáir ag 6 feabhra. Le líon an áma seo bhhálam go meach roinnt cearlinn uairach le an ceán, ámanna leinta cearlinne sa lúpa chun freastal orú siúd a bheith a ghlacapórt. Ba na cearlinn bunaithe thart 10 mbliana na Gaoinechan agus lá ile bríide ina mbeidh machnamh agus glúiseacht i gceist. Féach an nasc le haid chuile ólas ar www.bernadettedibley.com. Tá na cearlanna seo dírithe ar chuile ís agus leibhal cumas glúiseachta. Seo text thugam ar 985 126 9 3 le ceist ar bith nó seol riomhast chuig berniedibley@gmail.com. Crutha le Sally. Dún airí practicúil a Sally le núsat sa teach na Gordín. Ba sé siimplí agus spríthúil le chéile. Siúil de saran 10 le fiad eanáir idir a 2 agus a 2 chlog, nó de dúna an 2 le fiad eanáir idir a 10 agus a 1 chlog. Ba ábhar agus sólastí ar fáil €5 an costas, chlára le máirín tí agus fáitir a fách as be sé seo ar siúil an áras éine. A úsaidir déin árbh a chara, tá an cóirlach an pailí ar ábhar erim réon árbh 57 ag leanam teráid, agus dúna sé ag 2 chlog meán lei de híine féú eanáir. Chun siile óla se áil nó chun aithneachta dionna féach le de hell www.cso.ie. Bháil an buíochas a gáil siúd a bhfuil aithneach dionta acu hána hain. CLG Ilan áran agus pell na mrá Ilan áran. Bei hósealta an chuman ar siúil in óstan ina smór ar a 2 le fiad feabhra 53 agus fáitir a fách. Fógra ó achórstal áran faoi bhailúchan brúscar Innisír. Dráhíl bia, caithfar málaí bia inhuiríthe a úsad le bailúchan bia agus na málaí a bheith dúnse le ridel, ní féidir bia a chasa muscadán gan éon mála a úsad. Bailúchan plastic, caithfar na málaí dráhíl plastic a bheith línta le plastic glán amháin agus na málaí a bheith dúnse le ridel. Bailúchan cartchlár, caithfar na málaí dráhíl cartchlár a bheith línta le cartchlár glán amháin agus na málaí a bheith dúnse le ridel. Bailúchan lína talún, níor cheart dráhíl bia a churs na málaí lína talún, ba cheart go mbeocht na málaí dúnse le ridel. As seo amach ní bhéh muid an málaí atá meascaí nó atá ar oscailt a bhailú. Amchlár don bhailúchan brúscar, bailúchan óna tí gach chuile de mórt agus de híine. Bíoch na málaí mó rihinn deachlog ar maidin le ridel. Tá málaí lína talún €2, málaí plastic €2.50, málaí cartchlár €3, agus rolla 5 mála bia €6 agus 52 cent, agus málaí tonna €10.
Is féidir na mála seo ar fad a cheannacht in oifigín chorchamin chuile, máirt, deardín agus ine ón 9 go dtí hín ón 2 go dtí leabhar sa ceathair. Cuirigí na cuairteirí ag fánachs na tí atá cíos ar an ólas faoin am-chlár nua agus na bailí ina nuntar a chuairsteil ar ina sir, tá bileag ó leis a cháthangach ar fáil sa gcórchaman freisin. Míle buíochas as ach mhór discint agus bar go aibdú leanúnach sin ó foidan a chuairsteil áireann. Clás, tá garí na níine ina sir ag dul ó neart go neart. Cuireann an garí spás feibli ar fáil do mhuintir Uile a bheith gobar le chéile agus ag fólam na chéile maidiú le ceachaí glasraí agus thoirí úra a ás. Dúntar móna tradiisiúnta fermóireachta, gan cemicí agus gan trúilú, le thomraí agus lasú le feaman mhara chun bia sláintiúil orgánach a chud ar fáil sir neisce de bháil mehel aibre an garí. Faoi láthir tá slua má páirteachán, ag cur agus a ban fataí, cobaiste, inniún, canan sin lícs, carréid nó mechan dearag agus neartairí eile nach iad. Im mbliana tá an garí tasúmach is spás nó ar bhaile norma, áit a cheapóg tóca ein le garí a chorán. Má tá sím ag éigeine a bheith páirteach a mehel aibre an garí ní gá ach texta chuid chuig Thomas Olínse, príomh aimimeach clás ar ina sir, agus sin 987 44 982 nó rifaiste chud ag cláseo ag gmail.com. Tá costas go €5 sa mí, sin €60 na bliana ar bháil rioch san garí. Tá fáilte rih chách, cuma cimid ólas atá acu faoi garídóireacht mar is féidir linn ar fad fólam óna chéile. Tá tágra nu ag séad na bhar freisin tá tá siar ina sir. Bín grúpa féras ina sir bula le chéile chuile heachtain le bheith gobar le chéile agus a fólam óna chéile is spás oscailte sóisialta. Faoi láthir tá bail an séad ag gobar le chéile ar thogra ar bhá le pobl ina sir. Sé sin scóirchláir nó LED réiteocht an fád peile an Uile. Tá siad ar thóir tuairteas airgid ó éon gnóna ar an Uile ar bhíon lo taú leis an séid chun an tugra seo a chur gríoch agus na costa se bhain leis a chlúdú. Mas míon leat tuairteas a thuirt nó má tá sim at a bheith páirteach sa séid dé deanghfuil John duna sin a cistóir ag 986 697 93 7. Cunig í suas an drá obair. Ríomhphoist thíos ó cholam atá ag obair le ATU. Firstly, thank you so much for all your assistance to date in relation to this project. It is greatly appreciated. The next stage of the research will involve the distribution of the community survey to the island population. This survey will provide insight into the impacts of tourism on the local community. It is intended that we can obtain a wide range of viewpoints that may be of practical benefit to all stakeholders in the future. Ceisneoir fáil a Gaeilge agus béarla inseo. https cúnamh wms typeform.type.com/tolhaoivwo. We are currently analysing the data from the visitor survey, and we would like to set up a webinar in January to present the Sustainable Tourism Dashboard for your island. Please click on the link below or scan the QR code to tell us what time suits everyone. https doodle.com meeting participate ID AZV Z Y though A. Thank you so much for your attention. Kind regards, Colin Barco, doctoral researcher. An tám seo an ára tháinig muid le chéile a gcuine Aisling Murphy na diatróg seo. Farir cailú 50 mrá in éidean a ru 5 le cúna dé by 5 níos fearr.
Women's Aid, n-aithníonn, 3 ceithre haon, 9 DVR Gaeilge, 9 haon, 8 7 ceithre. Samaritans, 1 haon, 6 haon, 2 3. SVP, 9 haon, 8 ceithre 8, 2 AA, 9 haon, 8 ceithre, 2 7 Childline, 1 8 6 Aware, 1 8 ceithre 8 Age Action, 1 8 3 3 Body Wise, 1 8 2 ceithre. Rape Crisis Centre, 1 8 7 8 Pieta House, 1 8 2 7 Jigsaw, 1 8 cúg 7 No help@jigsaw.ie. Tá rangana ealainn siúl an áras paintil agus líneacht. Léad de him seol text ag dara. 9 8 7 2 8 3 cúg 7 Tosnú 7 Carol feed Gaeilge. Focail buíochas de chuile cúnamh na Gaeilge láinsiúil as an góranú for mud sir an éisce don chlós sprí le journey. Agus post glantor carpet an bhfulisad éanaine faoi ein glantor carpet a bheith an heachtamach go hinna sir sa mbliana. Dr. na Gos, bei Linde ag teach go hinna sir an 3 Eanáir ag braid an aimsir. Is féidir gluocha chud ara ag 9 8 2 cúg 2 7 le cuine an lei. Fáilmach mótar cánach, mar ólas tá réint fáilmach a difriúil fáil sir an éisce a gcórchaman. Builaisteach má tá sim agaí nó má tá sé begéir ceannafa cosúas. Uchtan ísóg. Chun similéadú sa glár, seol rifost fis ag ilan.ie. Nó bí a deangol le clóiní bháile, 9 8 3 9 8 cúg, 1 6 9 cúg. For more information on the Feroga Leadership for Life programme, please contact fis@ilan.ie or clóiní bháile bainisteoir ag discover.inasir.com. So clár canarach síl dóige an na Ilan sin. Ordeis na nóg 5 Tá an áthas ar na uagart go méid ordeis na nóg 5 siúlangaí dóir an 6 lafíd go dtín 7 lafíd daibran. Is féidir chláró ag an asc seo. Tá muidir súd go dreisio an imimecht seo go na nóg scoil agus ina gantar. Má tá écheist eile go díide chás na scoile. Is féidir teanghfuil i dhéana linn ag óige ag cnag.ie. Bí a deanghfuil áine seoge OPT ag inasir.ie má tá simagaí choláán. An cainál Gaeilge. So tá cúpla go le raithí láthir agus ceangas na chéad rudí ná bhfuil muid a gcéire Nuachtlitir nó a thosaí agus tá muid ag cuairtú mhuir smaointí ó thaobh an ainm. So má tá aon smaointí a géile cintainm cheart a bheith ábhar Nuachtlitir, seola gí na smaointí go fádalum, nó scríomhar fí sa pápéiriad le a ainm agus cur sa musca sa gcórchuman iad. Dúna gí cinnte bhfuir náim a chuid bhuir smaointí, mar tá dúis álan go dhearbh an €3 le buachtail ag an 6 chomás
an taim go Nuachtlitir nó. Tású le go méid curcail córa Gaeilge ag tosna go luas a chuine súlaach ar na meáin agus chuid ar an nólas sibh nar a bhééis chuile ein. Tá muid solar áiseóirí, so mata ein skillna ar le a bháil a rint, nó mata ein rang ar bháil a chud ar fáil, gon phobal nó go pobl grúpa ar an Ilan, bí deanghil lom agus dún chuile iarach takeíocht a thuairt. Freisin tá i cuairtú ein scéalta faoi ina tír atá at ar bháil a rint san Nuachtlitir nó. Tásúlang mé Nuachtlitir nó banteach le sin Ilan agus leis an bobal agus na scéalta gear nó fada do cheanna hain nó ceanna intiúráid nó ceann chumta mata fúnarí. Agus rís chuch fada le méad ar WhatsApp, is féidir do glórtha hafad agus sin ifirtá am na 983 292 3 hína dó nó rifost ag OPT ag inasír.ie nó tarsteach fadalam san gcóchaman bhhaile go meach an Nuachtlitir nó seo lán go scéalta agus sprí an Ilan. Ar chéad lean nach eile bé teacht le chéile ag pobl ina sir sa hála paibli ar an 9 lá fiad go bhí Eanáir an hín go dín trí agus siod ceiliúra na seirbhísí a fáil ó híomh an pleanáilteanga. Bé sólaistí síimsíocht agus spríón agus tá masúil go mór mhuintir na lean eáil go chuile ísgrúpa le pís chraci bhain, bé clufiáin, raffil agus seans chunar fad a chiocht le chéile agus a bheith caint sa córa. Tá Míle fáilte ar an lá rih in óráin, ceol, scéalta nó aon rud ar bháile a rint. Bé Míle fáilte rih fiú mat a fún bácaile orí. Bé Míle fáilte rih aon chácaí milse nó aon rud ar bháile a rint. Súil go mór lei sin. Thosa muid curcail sprí freisin deir daoine an 9 lá go bhí Eanáir ó 9 go dín chess an teachín ag an munscoil. Tá sé sir an aisce agus oscail siad a réon rasúd ó núhre go 3 bliana nó rih níra. So tá Míle fáilte rih éanna íocht an seo freisin. Darlam hain ceangus na leanaí is tábhachtaí san Nuachtlitir. Cáil na difrachtaí. So tásúla mé rúbag sprí agin seo i cuairtú an 7 níomhríocht atá ar fáil. Agus má tá fún éan ag dáchar ar an beicsiúr bíoh rúbag sprí agin lei sin. Gur míle maithagaí má déiste leis an Nuachtlitir seo agus gur míle maith chulaghine a thug cúnamh chuir le chéile bín an obair a baint leis an Nuachtlitir ó dhíomh chuir le chéile ar líne a do frintáil agus an sin an fearr an fast áil in na tain ag an timpeall iad ag na tí. So míle buíochas go chulaghine chomá leis an drám ó chuir taifead leis seo an bhí seo. Tá má fíor buíoch agus má tá aon scéalt ar bháilib rint san Nuachtlitir géan eile bí deanghil lumsa nó leis an gcóirchumann agus chun mar fáilte rih aon scéalta nó aon rudí sprí nó moltaí. Slán go fólín.